Mayap a yabak pu kekayu ngan, magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete't mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. Pigunaman tala ngeni ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka pa naman karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekeng pakalulu. Santo Cristo del Perdon. Panalangin mu kami. Ay. Virgen de los Remedios. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. Apung Nazareno. Panalangin mu kami. Kadua. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banua nang Jesucristo. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Apung Nazareno. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Apung Nazareno. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul keng tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Apung Nazareno. Ipanalangin mu kami. Apung Santo Niño. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaliwang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king impyerno. Iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Apung Nazareno. Ipanalangin mu kami. Apung Santo Niño. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam. Daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu, Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi ring kasalanan mi, at mapakumbaba ming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi retang sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauling masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tarian na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, makasakdal kaming magkanlung, o kabanal-banal a Indu ning Dios. E mu sana pisawil ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatang panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Cyrus Zabri Joel Razul, a manuknangan Dasmariñas, Cavite, at Miss Maggie Christy Anthony, a manuknangan Bulan Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king February 18, 2023, a maganap keti king Good Shepherd Parish, Bulan Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Jericho Manalo, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss Chini Del Mundo, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king January 15, 2023, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Ariel Balatbat, a manuknangan Arayat, at Miss Susan Herrera, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king January 22, 2023, a maganap king Most Holy Heart of Jesus Parish, Arayat, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul, lalung-lalu na i Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Patdu Webb, Mrs. Corazon Nicdao, Remio Soto and family, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arceli Dungca, Elizer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Eduardo and Frida Gomez, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Elizabeth Manugue, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Pet Garcia, Conde and Tina Garcia, Mr. and Mrs. Mirna Manahan, Ariel Pineda, Lolita Pineda, Loren Pineda. Special intention, dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Miss Ria Cruz, Mamerto and Zinia Dizon, Romalyn and Razel Gomez, kambe ra pu ring karelang pamilya. Birthday blessings para kang Rosalina Dungca. Safe travel nang Nor Antoinette Sigua, Dorotea Ocampo, at June Guevara. Para king successful operation nang Caitlin Joy Garcia. Para king kaladua nang Rita Garcia, king kayang first death anniversary, second death anniversary nang Victor Liscano, death anniversary nang Pablo Palma, Lourdes Basco, Adelaida Agustin, 40 days nang Rosalia Ruiz, at Mayo Henson. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Tatang Mau, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Raymundo, Lourdes, Romeo, Dalisay, Alberto, Romeo, Catalina, Anacleto, Leticia, Aquilina, Aristotel, Crispina, Pedro, Rene, Francisco, Felix, Regina, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. Mitipun anting metung a pamilyang pasalamat at pupuri king Dios, talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Sanggapan ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masayang balita ku, mibait ya ngeni ing bengi, Talapagligtas yu. Sanggapan ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Tanda kayu karin, tanda kaniti ya iti, king tupad, karela pepakit ya ing anghel ning Ginu. E kayu tatakut, masayang balita ku, mibait ya ngening bengi ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Munta kayu karin, tanda kaniti ya ini, inut makakera, makabalut king lampin, king siudad nang David, karin king Betlehem, sulung munta na kayu, dalawan ye i Ginu. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. O banal a Ibpa, pusu mi mitmung saya, sinag ya king bie mi, tala ning mayung bie, karing sablang tau, karing sablang lelangan, magaring kapayapan, magaring katuliran. Sablang anak ning Dios, tuksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Salamat pu mibait ya i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting solemnidad ning pangapahayag ning Ginu, o ing kafiesta ning Epifania, o mas balu taya pu king fiesta ning Atlung Ari. Kaniting misa damdaman tamu nung makananung inantabayanan na la ning tala ning batuin dening atlu, balang mituntun king tune Hari, ing Ginu tang Jesucristo king lalabangan. Itamu man kabang arapan taya ing metung a bayung banua, aduan tamu king sana ing tune sala ing Ginung Jesus, ituntun na katamu mu naman papunta king kayapan at king kabanalan. Batangan pung maging karapat-dapat, arapan ning Dios, arapan ning balang metung, tanggapan tamu ing kekatang pamikasala. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, uli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, Bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, alang kupas a Dios, king aldo ngeni bilalag me karing taung ating kasalpantayanan ing maningning nang katutuan ning amanung mikatawan tau. Laganap ing sala, malapit ing lugud mu. Ilipat mu kami karing angganan a ipairal na niting yatu, painturu king bie, nung nu ing kekang Espiritu gagawa nang ganap ing sablang bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anting aldo. Ing ligaya ning Ginu sasagya keka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa, dapot keka ing sulu ning Ginu sunlag ya. Ing ligaya na manatili keka. King uli ning sakang sala, datang la ring bansa. Ari, datang la uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut at kekang lawan ing malilyari. Kekang memalen, mititipun la bang keka muli. Datang lang ibat king marayung lugar ding anak mung lalaki, datang la ring anak mung babai, at kikilikan ding anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikatmuan kang tula, galgal ka uli ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pibandian da ring bansa, keka datang ing pibandian a ibat king lipat ding dayat malat, manibat king Midian at Efa. Kamelyo datang la ngan, ibat Seba naman gintu at insenso ing karelang daralan. Ipamalita ra ring tau ing mayap a depat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, o Ginu. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, o Ginu. O Dios ko, ika yang turuanan, matule lang pamangabiran, king kekang hustisya, dakayanan me sana, bang mitmung katuliran, keya lang pamahalan, ing kekang balayan, at karing mayalipit, ibie na ing katuliran. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, o Ginu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anting saslag a bulan. Mag-adi sa karing mingatbang-atbang dayat, ing manibat king ilug Eufrates, angga king sikoti na ning yatu. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, o Ginu. Ding ari na ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buis la keya lang yampang. Ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari duku la arapan na, at sablang bansa duku la keya. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, o Ginu. Sagipan na la ring mapakakalulung keyang dalung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Ing balang bansa ning yatu samba ya keka, o Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios, agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasyag iting misteryo karing tau, karing mengalabas a panaun. Dapot ngeni, bilalag na ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu, karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti, king kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring pagano, nung makananung atin lang dake ring Judio, king kanuanan ning Dios, dake na la naman ning metung mung katawan at karake la king pangaku na ning Dios king uli nang Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mapalad ka, O Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait ya i Jesus karin Bethlehem, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la king aslagan at pangutang da, "Nu ya karin ing bayung bait a hari da ring Judio? Uling ikit mi yang linto ing keyang batuin at dinatang ke keti ba mi yang asamban." Kabud abalita nang Aring Herodes iti, tutu yang megulu isip, antimurin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus na la tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba ning balen, at kitang na karela, "Nu ya mibait ing Kristo?" "King Bethlehem, Judea," ngarang mekibat, "uling sinulat na pu ning propeta, 'Ika, Bethlehem, king labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda. Uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen ning Israel.'" Inya kaybat na nita, pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa. Inusisan na tabalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat, pepalakwan na lang papunta Bethlehem kambe na ning anti kaniting panabilin. "Munta kayu, at panintunan yeng miyamasamas ing anak. Potang ikit yu ne, ipabalu yung agad-agad kanaku, ban keta aku man, munta ku at samban ke." Kaybat dang dimdam ing panabilin ning ari, meko na la. Kabang dalan, linto ya ing batuin. Ing kabud batuin a ikit da king aslagan, migpasiyuna ne naman karela, angga king miras ya at tinuknang tulid na ning lugal a kabilyan ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa panakit da king batuin. Kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklod la arapan at simban de. Kaybat, biklat da la ring lamak a darala ra, at inampanganan deng regalung gintu, insensu, at mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes. Inya, menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Happy Three Kings! O, lungku iyo. Megisa na ne. Ala no reng pepalibe yung malutung. Milual no reng anak, sinayoso na la. Diyos ko, karakal da, kenda la nakakit ku la. Bren yu no pu, mesupil la rugung aduang banua. Ngeni, mibastag la, mipanusigan lang ustu. Ong gyan pung kareng kekatang pibale-bale kanyan, ne pu. Lawen mu la, deng kekang ref, mengaskad ne ing kalame. Ala nang bisang mangan. Ukse yu ne yan, nga mu. Darmit yu ne keng kanyo. Lawen mu reng kekayung Christmas decor. Mipapanuldu na. O, lako yu na yan. Ika na mu. Ay, ali, ika na mu. Ay, matamad ku. Pota mung mangabit, naku, karakal mangabit. Potang lako na, aro, Diyos ko, ditak-ditak na la mu. Yari na ing Pasko. Palage mu. Makatalakad ka pa ke, siguru e pa yari ne. Tsaka nung lawen ye pu ing pisamban, o yan, makagayak ya pa mu rin, uling Pasku pa. Ning kai pu, agad tayang arian ketang bayung banua e. Pero ing Pasku pu, angga ya ngening kapagmasusyan a iti. Mengari pu kanu ing Epifania, ya pin ing iki na ning kapagmasusyan. Pero parti ne pa mu rin nitang katawan. Mengari keng sulat, atin pung e wari PS ngana, pahabol. Neng kaya atyu karin tang pekamaulaga. Nung pansinan ye pu ing kekatamung Belen, ngeni ya pa mikumpletu, kasi dintang na la ding atlung mangabiasa. Mas balu taya, atlung hari ngara. Pero napun pu tinanggap kung text message, sabi da, ing tutu na kanu niyan, anam la ren. Balu yu na ita? Anam la pu kanu ren. Detang atlu, melili la. Itang metung miras ya keta king Amerika. Ya pin ing meging Burger King ngana. Ko itang metung no melili, China. Meging yang Chowking. Itang metung melili ya keti Pilipinas, meging yang Tapa King. Oren kanu reng melili. Pero balikan taya ing ebanghelyu tamu, kaluguran kung kapatad, pilan la talaga ring hari kening ebanghelyu? Pilan la kanu? Pag-aralan tala pu ne. Deni pung bida a bisita, atlu la, tutu ita, atlu lang hari. Nanu ing milyari karela? Pepatilip ya, at ing anghel, ing bituin, yantikian da. Uling atin yang ituru karelang anak a mibait king lalabangan. Anya ya pin ing tikian da ini. Ngana pin ing mumuna tamung hamun, mumunang leksyun kekatamu ngeni, ya pin itang we look up, ne pu. We look up. Ngana pung Pope Francis, agyang kanung atneng kaslag a kaslag ing batuin, ing akakit mu mu ing aslag nung e ka biasang talanga. Pero sung tinalanga ka, akit me ing panibatan na ning sala. Akit me ing source of light. Ya pin mismu ing tune sala a binye na karening atlu, balang mituntun king pampupuntalan da. Tutu pu neng kai agad tang sabian, move on. Move forward, ne pu. Look forward, nga tamu. Lalawen tamu nung nanu ing atyu king arap tamu. Wa, tutu ita, miyayaliwa ta pangabalanan, miyayaliwa tamu pu arapan keng bie, pero don't fail to look up. E mu kanu kakalingwan ing tatalanga. Uling ustung tinalanga ka, kanta me akit ing tune direksyun. Karin me akit ing tune sala. Karin mu akit ing kabaldugan na ning balang gagawan mu. When you try to reflect, pigugunaman nanu la ring malilyari keng bie mu. Nanu ing kekang gagawan king aldo-aldo. Dapin pu neng kai, makalungkut potang sabian dang, ing 2022, kinurap ka mu, yari ne. Tutu ne pu, pero pota dakal a leksyun a ya-miss tamu keng 2022. Na sana, e tamu ami-miss ngening panaun a iti. Uling kabud nya linabas deng aldo, kabud nya linabas ing banua, ali. Potang biasa kang talanga at kikilalanan ing Apung Ginu, e ya agud lumabas yan. Akit mu ing balang kabaldugan na ning bie mu. Kening kekatang ebanghelyu, potang tinalanga ka, akit me ing batuin. Pero every year sasabian keni, pansinan ye, mewala ya ing batuin keng istorya. Kapilan ya pu mewala? Anyang miras la kang Herodes. Anya ining kaduang leksyun a tuturu na kekatamu nining kekatang kapagmasusyan. Deng Herodes, ilele yu la. Deng Herodes, aliwa ren deng tutukyan. Nanu ya wari Herodes? Aku pu ing haus ku kaya, hari nang KJ. Dikit ta ning kapat a yari, i Herodes, hari nang KJ. Nanu pu ing buri sabian ning KJ? Kill joy. Patdan ing tula. Ale? Magumpisa pu anyang simbang bengi, kasaya. Anggana anyang Pasku, anggana pu ngeni. Pansinan yu la. Metula ya i Maria at i Jose king anak da. Pansinan ye ing Belen, metula la reng pastul king anak a mibait. Matula la reng anghel, at ini pang ibat banuang kinulait, Gloria in excelsis Deo, ne pu. Pati na siguru rening animals a atyu keni, metula la naman. Pero atin pang metula, dening atlung tauling dintang. Nya, sabi ku kekayu nandin, mikumpletu ne ing Belen. Matula la ngan deng e gana-gana ken. Pero ating bisang mamate king tulang a yan. Ninu yan? Herodes, ne pu. Herodes, ngana mung sinabi karela, sige, pantunan yeng miyamas-amas, ngana, pangaikit ye, sabian yu kanaku. Bang kanita aku man samba ku kaya at purian ke. Tutu ita? We, ali. Ot pantunan ne, uling buri neng paten. Nya pin hari nang killjoy, ngaku kekayu. Paten na ing tula ning Belen. Kaluguran kung kapatad, nukarin ya manibatan i Herodes? Ing kayang panga-insecure kening bayung bait a hari, nya lima la ding hari. Ing tune hari a disnan da king lalabangan. Ma-insecure ya, bakit? Kasi, ot pantunan ding hari ngayan? Yaku mu ing hari. Ot sasamban de at pupurian ing hari ngayan? Aku mu dapat ing sasamban at pupurian bilang hari. Look at the insecurity of this man, ne pu. Akit mu, dapat aku mu ing bida. Dapat aku mu ing didinan dang atensyun. Dapat e gana-ganang pansin kanaku ngan, ngana. Ninu yan? Ne? Ninu yan? Ngana. Bang kanita, migising kong bagya. Ninu yan? Ngana. Dane kamua, paten ke, ngana. Killjoy. Kaluguran kung kapatad, munta ta ketang katlu. Mabiasa tamu karening atlung areni, they always follow the star. Tutuki king batuin. O yan ing panagkat na kekatamu ning Ginu. Ya pin itang kaybat meng tikyan ing batuin, you offer your gifts, ngana. Idaun mu ing kekang regalu. Mekad, e la pu gintu, e la insensu, e la mira, e la mamahalin. Idaun tamu kaya ing tula tamu. Idaun tamu kaya ing tagumpe tamu. Idaun tamu kaya ing sabla-sabla kekatamu. Pati na ing kabiguan tamu. Pati na ing lungkut tamu. Pati na ing kairing tangis tamu. Tandanan tamu. Deni pung atlung mangabiasang areni, penintunan de ing bayung aslag a yari. E re ikit king palasyu, e re ikit king five-star hotel, e re ikit king mamahaling hospital, nu ya dapat mibait, ikit de king hamak a lalabangan, ikit de king hamak a Belen. Kaluguran kung kapatad, o yan mu naman ing panagkat kekatamu, that we offer our entire self, no matter what. Itang kekatamung kapakumbaban, idaun tamu mu naman keng Apung Ginu. Ining banuang a iti, potang gewa tamu ini, when we look up, when we follow the star, pota pung dadaku tamu reng Herodes keng daralanan tamu, at mabibiasa tamung midadaun king sarili tamu, palage ku ining banuang a iti, maging yang mayap, maging ya pung banal, at tune tayang atagpuan ing Dios. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King aldo iti, inyang ding taung ibat king marayung lugal dinatang la ban samban ing Ginung Jesus, bustan tamung ing kekatang panalangin maging kasing lawak ne ning yatu. Ngatangan pung manalangin, bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia Matula nong tanggapan kambe ning pamayaliwa ning karelang kultura. Manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bang king panaun tamu, laganap ing katuliran at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban dintawan ning Dios damdaman do ring kalulu king karelang pamanigapu, malunus la karing maina at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at makomberti la. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding sablang manintun metung a batuin, bang mantabe karela, atuklasan da ing kayapan ning Ginu karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bang karing kekatang komunidad Kristiana, mabiasa tamung kalupa ring taung mangabiasa, midake karing kayamanan ning kekatang pibandian at pusu. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Tanggapan na sana ning Ginung Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Dios, magsaya kami king pamakisaut mu kekami kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. Bustan mung ya ing maging sulu ring bie mi ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia, e la gintu, mira at insensu, nune ing sakripisyu at pamangan a tatalakaran da. Jesucristong Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan, at pepakit me bilang ing sala ning sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlagbusal mi, binayu ming ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel at arkanghel, at ing kabilugan a kapulungan karin banua, daralit ming alang kupas a kapurian keka, at ngamingan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itang ngan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya. Amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mung arapan. Pagamu-amu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa, king panalangin a tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua. Misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, Sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, panimunan mu kami king kekang sala, saupan mu kaming makakilala kang Kristo kaniting Eukaristia at tanggap ke yang mitmung lugud, uling ya ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Last week ya pu ing first Sunday, o neng mitagun ya pung New Year, anya pu e tamu mig-second collection. Ngeni pu sana ing second collection para keng vocations. Ini pu, panyiklod ko kekayu reng kekatang seminarista, ne pu. Siguru naman atin pang mitagan lutung-lutung ken. Nung ala na pung mitagan, agyang ita nang atlu tau malyari ne. Ay, ali, bibiru ku mu. So, reni pung seminarista tamu, anam la, linub no pung pasibayu, and keng balu ku pu, keng kalub da, mag-retreat la. Nya pin pu atin no namang pigastusan karin. Nya metung ne naman pung kasaupan a isaup tamu kanyang karela. At deng mapilan pung announcement, pakiramdaman tala. Agkatan da kayu pung makiagum king kapagmasusyan king kapiesta nang Jesus ning Nazareno, bukas, January 9, itang alas 7 na ning abak. Antimurin, ing nobenaryu parangal kang Santo Niño, megumpisa ne pu. Ing nobena, bala yang alas 5 na ning gatpanapun, at ing banal a misa, alas 5:30. Keng Sabadu, alas 7 ning abak ing banal a misa. Dakal pung salamat. Bukas pu liban king fiesta ne ning Nazareno, metung ya namang solemnidad, ing pangabinyag nang Jesus, ne pu. Ini pu kasing pamituki-tuki keng banua-banua reng matutuki kekayu keng liturgy, balu ye ini, na January 1 is New Year, Motherhood of Mary. Nang tutuking Domingo na nita kanta, the first Sunday of January, dapat fiesta ne ning Epiphany. Kaybat na nita ing tutuking Domingo, itang second Sunday, fiesta ne ning Baptism of the Lord, ing pangabinyag. Uling katlung Domingo, kekatamu keni Pilipinas, pagmasusyan ta ne man ing Santo Niño. Oneng, ngening banuang aiti, ing first Sunday is January 1. Anya ing second Sunday ne pu ini, which is the Feast of the Epiphany. Manulakton ya pu ing metung. Nya pin, after Epiphany, the Monday after it, nya pin pu ing bukas, pagmasusyan ta ne ing Baptism of the Lord. Nya panagkat mi ya pu, sana pu dinan tayang oras, alas 7 ne pu ning abak, ing misa tamu bukas, adua ya pu, solemnidad ampong fiesta, Baptism of the Lord, ampo pu ing Nazareno. Nya, kekayu ngan pu, sana mikit-ikit ta bukas, ne pu. Ne pu. Awa, apat na lang mekibat. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Duku yu pu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Dios, inaus na kayu ban painggulut king karalumduman at lumipat king makapagmulala nang sala. Takman yu sana ing keyang ganaka at kanwanan, at mipasiknangan kayu king kasalpantayanan, kapanaligan, at lugud. Amen. Uling talatuki na kong Kristo, a pepakit king aldo iti anting metung a sulung saslag king karalumduman, gawa na kayu naman sanang metung a sulu para king balang metung karing kapatad yu. Amen. Ding mangabiasang tau tikyan ding batuin, at tatagpuan de i Kristo a sala ibat king sala. Mananu na sanang akit ya naman ing Ginu, potang mapupus ne ing pamaglakbe yu keti king yatu. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan, Happy Three Kings pu.